Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Alassane Bala Sakandé, désormais président du Mouvement du Peuple pour le Progrès, parti au pouvoir. Il remplace ainsi Simon Compaoré à l'issue du deuxième congrès extraordinaire qui s'est refermé hier à Ouagadougou. Alassane Bala Sakandé est secondé par cinq vice-présidents. Du premier au cinquième, on l'a respectivement Clément Sawadogo, actuel ministre en charge de l'administration territoriale, Salifou Tiemtoré, actuel ministre en charge de la jeunesse, Laurence Ilboudo Marchal, le ministre en charge de l'action humanitaire, Stanislas Souaro, actuel ministre en charge de l'éducation nationale, et Moussa Boli. Notons que le bureau exécutif national est fort de 95 membres. Mathias Tankwano a démissionné de son poste au Conseil supérieur de la communication, CIC. À l'issue du congrès du MPP, Mathias Tankwano est désormais secrétaire chargé des questions électorales de ce parti. Un poste qui est tout naturellement incompatible avec celui du président du CFC. Le CSC est l'organe de régulation des médias, mais aussi de la communication électorale. Assassinat d'une étudiante hier à Rimketa, un quartier de Ouagadougou. Mouna Drabo, étudiante en troisième année de droit, a été abattue hier 26 septembre par des bandits armés, nous rapporte le Façon.net. L'assassinat est survenu au cours d'un braquage qui a mal tourné. Des individus armés ont tenté de lui voler sa moto nouvellement acquise, selon les témoignages sur place. Mouna Drabo était âgée de 19 ans. Hors du Burkina au Mali, mieux vaut des élections reportées que des élections bâclées. C'est le discours actuel du gouvernement de transition du Mali. Dans une interview accordée à RFI et France 24, le Premier ministre Choguel Kokala Maïga a laissé entendre que l'essentiel était moins de tenir des élections le 27 février que de tenir des élections qui ne seront pas contestées. La priorité des autorités de transition, c'est donc de prendre le temps nécessaire pour organiser des élections propres à l'issue des assises nationales en préparation. Pour Choguel Kokala Maïga, les élections pourraient être repoussées de quelques semaines ou de quelques mois. Et pour terminer, sport, Iron Biby de retour à Bobo Dioulasso. Iron Biby a été accueilli le samedi 25 septembre dernier à l'entrée de Bobo Dioulasso par une foule en liesse. Après cet accueil triomphal, il a effectué le tour de la ville accompagné des habitants de Bobo Dioulasso. Ému par l'accueil, il a promis de faire mieux pour les prochaines compétitions. Pour rappel, Iron Biby est devenu l'homme le plus fort du monde le 19 septembre dernier. Il a battu le record mondial en soulevant une biche de 229 kg. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en langue nationale Moré. Au revoir. Fãa ne yibeoogo Savan Television getba tɩ wakat wame tɩ dɩkd kɩba koees ne moore n na n pʋɩ ne yã bãng tĩri tɩ yaa Alassane Bala Sakande bãmb n lebg MPP parti wa taood soaba dɩ bãng tɩ yaa bãmb n deega Simo Compaoré zĩiga b poorẽ pʋgds me sẽn na n sõngdba b tʋʋmda wɛɛngẽ la wotone tɩ d na n sõdga n zems nebã nu wotone pipi pʋgdga yaa Clément Pɛgd Wẽnd Sawadgo sẽn pʋgd yaa Salif Tiemtoré a Laurence Ilboudo Marsale a Stanislas Waro leb n paasa a Moussa Boli parẽ yẽ biro ninga sẽn get parti wa vɩɩm yella sã n lik be ad yaa neb sõor sẽn tab n 85 n be be tɩ tẽede bala tɩ sẽn tũ ne président Roch Marc Christian Kabore kosgo b zẽka Simon Compaoré tɩ b lebg MPP parti wa waoor ba. A Mathias Tankwano bãng tẽ tɩ nin-kãngã sẽn yaa CSC wa tʋʋm noor pʋgẽ la b ra bee n tʋmdẽ wã b wĩnigame tɩ b na n yɩ n basa tʋʋm noorã wotone. CSC wã me yaa tʋʋm noor sẽn get kiba yaa kũun yell wotone. A Mathias Tankwano bãmb wĩnigã n bala tɩ b yiiba võore rat n wĩnig tɩ MPP parti wa rãmba b yãka bãmb wotone tɩ b na n ges MPP parti wa vot rãmb yelle dɩl yɛla a yiibã bãmb pa tõe n naag b taab yaa rẽ me n kɩte tɩ b yãk yam wotone n na n yɩ la b to ges tʋʋm ninga b sẽn palg bãmbã. Bɩ-pugla yembre n maan kaalem yʋngẽ n saam-biisi bãng tɩ yaa rĩm-ket saka pʋga wagdg kaane. Bɩ-pugla yaa karen-bi-kãsenga b sẽn boond tɩ étudiante. B ra tara yʋʋm 11 wai. Kaseta rãmba b wĩndgame tɩ yaa bi-bees n gɩda n wẽ wotone tɩ raabã yaa b na reeg n yã a montɛɛrã wotone a rogdb sẽn nan da paalem n kõ karengã yikr wotone wã. Dɩl yaa pãa piig rãmb n leb n paas polis rãmba bãmb n tog n maan b nif kaseto la b rɩk kũumã n looge. Rĩm-kɛɛd saka nin-buiidã menga ned a yembr tol n kõ kaset la b zẽ koɛɛ bala n kot tẽn-gãan bãan dãmba tɩ b ges bãmb saka yelle bal pa pipi la wotone b sã n pa ges tɩ bãmb paam koglgo ad nebã na n saa yembr yembre bal tʋʋm kãensã buudã a wʋsgda bãmb saka pʋgã. Mali tẽng wã bãngẽ tɩ premier ministre a Choguel Kokalla Maïga bãngẽ tĩiri tɩ bãmb sẽn paam sõsg wotone ne RFI rãmb n leb n paa France 24 rãmba. B yeelame tɩ pa gũusi ad vota na n wa viiga Mali tẽng wã wotone. B yeelame tɩ bãmb gesg pʋgẽ fãa bãmb sẽn maag b yĩnga n tʋm tʋʋmdã t'a yɩ sõma n sõng yãg-yãge tɩ pa yɩ wala nebã sẽn data. Rɩl b wĩndgame tɩ vota sẽn da tog n yɩ février kiuga rasem 69 sẽn wa ta vẽed yʋʋmdã pa gũusi b na wa viiga lame. Tõe n kẽnga semaine da wẽn n paase wala rɩl poore a tõe n yɩ bũmb me sẽn tõe n leb n viigi sẽn ta kiisã wãn n paase. Dɩl bãmb sẽn togsd woto yaa tɩ bãnge tɩ sẽn pak bãmba Mali tẽngã zãadb n tɩ yɩɩd rũnã rũnã wã yaa tõog n maan vote nebã sũur sẽn na n yɩ noogo tɩ b pẽge n wilg t'a yɩ vẽenega. Burkina Faso biiga Aïroune Bibi bãngẽ tĩ tɩ nin-kãngã b sẽn sig neb kũunã Burkina Faso kaane tɩ Burkina Faso rãmb reg n pẽgba loogr poore ad yaa bobo mosã la b kẽngẽ. Bɩ bãng tɩ rasem sẽn looge Burkina Faso biiga Cheikh Alassane Sanou tɩ boond t'a Aïroune Bibi nin-kãngã sɩ yɩ Écosse tẽng woto neb kupã wa Burkina Faso tɩ wagdg rãmb reeb n pẽgb loogr poore ad sɩbrã sẽn loogã b siga b yɩra bobo woto ne kupa tɩ zãma sablg yɩ n deeba. B talla Aïroune Bibi neb kupa wotone tɩ b gilg bobo wen vɩɩsa a naasã n wĩneg neda b sũ-noone. Neda me wĩnigame tɩ gilgra woto la b sẽn zẽk bãmb n pẽg bãmba bãmb me sũur yaa noogo tɩ tẽede tɩ rasmã sẽn loogã wotone. Burkina Faso biiga Aïroune Bibi b zĩnda Écosse n wagse n zẽk zɩɩb wotone zɩslem sẽn ta kilogram 120 wotone lebg n dũni wã fãa gil gãndaoogo. Kibɛs n da bed nusẽ la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnnaam sõsg laafɩ.